Tahiyatul wada wajaba syukru alaina. Ibu bapak Ini maksudnya apa bang? Berasak berisik di kampung gua. Saya bang. Lu nggak tahu di kampung lagi ada acara. Oh jadi di kampung abang lagi ada acara. Ada acara bang. Iya. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana itu kayu dibikin papan. Maksudnya bang, ini rombongan datang dari mana mau kemana tapi kampung saya kudu sopan. Oh jadi kalau mau masuk daerah kampung saya kudu sopan. Oh yang pasti bang. Pasti bang. Ini begini bang. Ya. Makan sekutang di tempat orang kondangan jangan lupa duduk di atas kursi. Ini mohon maaf saya sama rombongan Bang Guntur lupa ngucapin kata permisi. Ya. Sebelumnya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang tua bang, umpama keramat jangan pernah disakitin hati. Sekali lagi saya datang dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Waduh. Nah, dulu saya enak aja masuk kampung gua, sembarangan masuk-masuk aja bang. Mangga gue ini matang tengari, jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Kalau abang datang kemari kampung saya, saya pengen tahu maksud tujuannya. Oh, pengen tahu. Emang belum bilang tahu bang? Nah, itu bang Guntur keren banget ya. Oh emang belum dikasih tahu? Belum bang. Waduh, bang. Ya. Ini begini. Ya. Ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran perempuan yang ada di dalam, nggak bakalan jauh-jauh Bang Guntur dari Kembangan datang kemari. Jauh-jauh lantaran perawan-perawan yang di kampung saya bang. Iya. Sekarang begini bang, burung-burung terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang kemari lantaran perawan, emang di kampung abang ada yang cakep. Gua bilang juga apa? Bang, ya. Gue bukannya sombong bukan tak kabur. Tuh nenek-nenek anak Kembangan, anak editing aja cakep. Iya banget tuh bang. Dikata ada yang cakep males nggak bang? Males. Ya. Bang, burung nuri jangan ditangkap, nanti burung nuri bisa mati. Ya. Di kampung Kembangan bukan kagak ada yang cakep, cuman si Neng yang di dalam yang udah nyangkut di hati. Pengen tahu lantaran perawan-perawan siapa namanya di sini banyak perawan bang? Siapa namanya bang? Siapa? Siapa lo? Siapa? Oh, Chandra. Chandra apa? Chandra Agustina. Chandra Baga. Hei, dengerin. Kenapa? Agustin. Sandra di sini tuh katanya ada dua, yang ada tukang ubud kata lagi gangguan. Ini yang mana? Bapaknya siapa, emaknya siapa? Bapaknya siapa? Bapak Subur. Subur apa berarti? Lu nanya engkongnya gua tabokin tuh. Oh, berarti Sandra anak Bapak Subur, berarti abang kagak salah bang. Maksud lo? Sekarang mau gini bang, perkara perawan gampang, perkara Bapak Subur gampang. Bang, kampung saya banyak jawara, banyak ulamanya, banyak santrinya, kagak sembarangan bang. Bang, ikan ditusuk di pinggir empang, baik-baik kena uratnya. Perkara masuk urat gampang nih, ada syaratnya. Oh, syaratnya bang. Kalau mau masuk sini, ya. Ada syaratnya. Ada syaratnya bang. Ya. Untuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Guntur yang ngajiin. Biar kata perawan yang udah yang punya, sampai mati Bang Guntur yang bakal ngejadiin. Waduh. Jadi abang berkeras bang pengen masuk. Waduh. Berkeras dia bang. Weh, Sanggarangan aja. Senggorangan. Ngomong apa lu? Senggorangan sembarangan tolol lu. Udah bang ini. Bang, sekarang mau gini bang. Iya. Udah lumping dari Tangerang ke Dipin mata nyari menantu pasang kuping biar terang-terang nih. Kalau abang pengen masuk nih, harus jago-jago satu persatu. Waduh, jadi kalau mau masuk ke sini kudu ngerubuhin jago satu persatu. Iya bang. Kudu ngerubuhin yang namanya palang pintu. Kudu bang. Bang, Ya. jangan kata palang pintu, palang kereta ini dia yang bikin. Buset. Pantes sono ketra anjrok. Kalau emang dari rombongan lu maunya begitu, Ya. ini anak kembangan yang bakal nurutin. Oh, jadi ada kembangan pengen masuk ngebela juragan lo. Bener. Sekarang mau gini bang, ibarat anak aku. Woi, Aduh, tadi aja lu diem aja lu. Dia mah dadar dodor gua PK. Gua kaget, bangun bangun makan nasi sama ayam. Gimana? Tar dulu. Bang, muka cemong main di bang, ikan sepat jangan dimatiin. Perkara ngomong emang gabung cepet kita buktiin. Oh jadi begitu. Gua pengen bukti. Gua ada pantun. Ah, yuk. Tentang sepikul dibagi tiga. Ya. Dari Labuan ke Teluk Naga. Betul. Biar kata jurus pukul kita beda. Ya. Tapi silaturahmi tetap kita jaga. Waduh, ini bang. Ya, mana jago lu? Woi, Woi, dulu. Nah, itu kan itu lama. Iya, tar dulu. Sial amat lu diomongin. Ayo. Ayo. Tunjukin kemauan lu. Kemauan lu. Gua udah tengge, jago gua. Lawan Sun Gokong, ayo. Senang orang kembangan mah royal-royal ini. Oh, saweran. Iya, bukan. Apalagi gua udah mau begayo. Gua gara-gara kepetasan sampai sewan gua. Salah aja. Bang, bang. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawa pasti abang tahu kalau saya mana. Bang, kalau mau tahu namanya Jarwa, lu lihat gua punya permainan. Coba bulatin. Bang, musrik. Bang, lu aja main gua banyak. Udah segitu doang mainan lu. Iya. Lu udah main golek. Golok. Bang, lu dengerin nih, Bang. Iya. Buset. Bang, kata abang Ilyas Balok udah kecolok kena sikut. Walaupun abang jago golok, ayo tetep kena sikut. Hati bang golok, gua sundul. Sundul golok. Paling pala pecah. Bang, nih kemarin 10 pala putus sama nih golok. Oh, pala. Pala ayam. Lah tukang ayam. Ayam lu ya? Ya, Tong. Nah, jangan lu nonggol, lu lawan pukulan gua. Mana? Buset, kata gua dia nyawa ya. Buset, jalan gua jalan lebar-lebar. Tenang, juragan kita lagi nukerin. Oh, nukerin duit. Kita sendal ketuker. Tuh. Oh. Juragan gue itu juragan gue. Oh, itu dari juragan lu. Iya. Dari juragan gua mana ya? Ya, juragan gua belum ini. Sekarang mau begini. Oh. Tuh, awas tuh. Juragan gua. Juragan gua apa ya? Jangan ngadu ayah. Udah gaduh aja. Juragan gua biru. Berantem. Buset. Laris tuh, ada lagi. Kembangan, Pademangan. Iya, siap. Pademangan. Oh, Pademangan, Pademangan. Salah lu. Ayo, hancurkan Majapahit. Iya. Ya. Om Haji biar sehat ya Om Haji ya. Amin. Bang main anjak saya. Ayo Tong lanjutin. Ayo lanjutin. Lanjut. Baru 60 kurang-kurang 800 nih. Kalau belum 2 juta jangan berhenti. Oh, Pak Haji. Dari juragan goma. Semangat. Oh, aku harus dibagi lagi. Iya. Matiin tong. Iya, orang Pademangan mah loyar-loyar. Oh, kota ono dari sono. Ini hari kalau lu banyak beneran. Dekat Ancol yang Pak Ancol. Oh. Oh, Pademangan. Orang Pademangan. Lempar aja jam. Belum Bapak gaya belum? Sama man. Kalau paling gua, lah pakai wig lagi. Woi, lu kalau main jangan pakai wig. Buset asik. Kata lu wig. Kata lu wig. Udah mundur. Eh, kasih dulu. Wah, Pertamina. Wah, Pertamina, pelaminan tolol. Iya, yang di situ. Iya, mana jago bola? Ada lagi? Ada gua. Oh, Bang, lawan Bang. Gua yang ngelawan. Iya. Oh, bocil, entar, tenang, Tong. Dia nggak sabar mau berantem dulu nih. Lu berani? Lu, dia nggak sabar. Lu berantem lah. Ah, yuk, buka, Bang, tak boleh. Ini dia, ayo. Ayo. Mana besok ulang tahun nih? Ulang tahun nih, kita beli McD. Lu berani aja nama anak kecil. Kita ngelawan. Nih goncangnya. Oh, goncangnya. Iya. Oh iya. Kagak kata gua ada yang hilang kata gua. Apa duit jeli matanya anak. Siapa lu punya nama? Nama gua si Somat. Somat. Iya. Lu kenalin gua si Boner anak Cengkareng. Kalau beli susu bekaleng-kaleng. Ini hari di depan gua jangan cepreng-cepreng, maju sedikit bacot lu gua tempeleng. Selamat. Bang, jalan-jalan ke Pondok Gede. Jangan lupa apa? Ulangin. Awal pantun lupa panjang cepet. Tabukan gua. Ulangin. Bang jalan-jalan ke Pondok Gede. Ikan mujair gua pancing. Gua nggak takut badan lu gede. Lubang hidung lu gua bang kencingin. Sono gonggo, sini gonggo. Gonggo hitam mati. Apa? Sono jago. Oh, ada namanya gonggo. Ditambahin lo. Ditambahin. Lu harus kenal lo. Nyawa lu gua. Jagonya. Di sono jago, di sini jago. Kita berantem buat ngebuktiin. Bang baju hitam celana hitam naruh kopi dalam teko. Hari ini kita harus kita berantem. Kita nyari saweran batu. Dari majikan gua, udah lu mah dewek mah berantem aja. Gara-gara saweran pantun sampai kepotong. Oh, apa tuh? Oh. Awas juragan gua nih. Juragan kita mah ini. Dari pisang. Biarin kita mah luti. Iya. Belum. Gara-gara si gonggo. Mundur. Tetap gua bertahan. Wah. Belum nyawer. Oh. Perasa. Yang penting saweran dulu. Perasaan saweran hijau mulu, emang nggak ada yang merah. Jauh tanah merah mah. Merah banyak aneh. Kagak. Gara-gara Ayo lu. Iya. Gara-gara nggak ada yang merah, ter gua belawin pakai tanah merah. Jauh banget ini. Kata gua nggak tambah. Nggak ada. Oh, Juragan gua. Juragan gua, juragan gua, anjir ya. Juragan gua. Kartu lagi yang merah. Itu baru yang biru bajing ya. Baru yang biru. Oh yang merah no, siap-siap no. Oh. Ayo juragan gua. Ya doain Bang, ayo kakak yang mau timburan dulu, intermejo. Woi, mundur sila tetakoni. Woi. Udah bahasa apa itu? Pakai tahu ah gue apa? Baca sira. Woi juragan lu kakinya nelitik. Mau akad. Atau gua mau perik hari perutnya. Belum makan. Terus ini nih. Ayo. Oh, merah apa penting? Ayo. Awas mau berantem. Ayo le lawan le. Ayo lawan. Kita jangan sampai malu-malu keluarga kita le. Emang keluarga lu itu? Menang. Ya. Ya, PA. Boleh. Lu jangan malu-maluin orang kapok le. Ini kan besannya dari kota. Lu nggak pakai orang itu. Beneran. Ayo, beneran. Ini gimana kayak dia tuh guarin? Halo lu tol. Gimana? Apa gua nggak tunggu jangan ngajak dia lu. Kayak lu lah ajak. Nih. Masih. Kata gue yang tajam-tajam yang dibawa. Nih. Lu mau lagi jadi baba lu ini. Tenang tong, Bapak. Untung aja ngambil kemana. Iya. Banyak merajin barang dulu. Bukan nih baju lu. Terus Tuh kan buka, terlepas. Itu kan gampang banget itu. Buka, Ya. makanya kalau berantem sama yang tajam-tajam lepas. udah, golok udah. Itu gigi lu. Kemarin ketolak. Ya. Awas, baik-baik. Cari yang puk. Woi. Buat. Oh, jangan dulu tamu. Okri. Buset ampek dah. Buset. Lah, lagi aku ampek. Apaan lu? Ayo. Ayo. Tadi di mana? Tuh, put. Tuh. Wer. Iya. Iya, terus. Tuh. What? Woi. What boy? Kayak kalau aku. Pimpinan. Gua pimpinan lu tolol. Ini, Bang. Terus ini nih. Terusin. Kira panjer goceng aja lu. Gerutu. Ayo terusin. gua. Kalau belum dapat 3 juta jangan berhenti. Ini mah family saya mah kalah. 3 juta ini. Iya. Buset kalah Adela. Yang mau nyawer ini transfer lah. Kita mah nggak sombong ya. Ya. Apa? Nih saweran kita mah kita nggak ambil-ambil. Jangan, iya. Kita kasih sama yang berwajib. Anak yatim, Bukan. musola, Bukan. habis. Janda, janda. Anak gua. Oh, keluarga lu semua PA. Ini kan kasih sama yang berwajib. Matiin. Ayo. Ayo lu. Diam lu, kemana lu? Ayo lu. Ayo lu. Biarin, jangan sama temen harus begitu. Temen lu ya? Li kan gua temen lu, Li. Lupa, sorry. Tadi dulu lah. Gua main palang pintu kayak maling ayam. Tadi temen gua nggak begitu. Li, Ya, lawan Li. kagak. Udah ngap. Ayo. Ayo tong, kawan. Hai! Dua ayam lu. Ini juragan gua tuh. Mana jagonya, Bang? Wah, gua. Wah, ya gua. Mau apain lu Eh kemana? bang, mundur-mundur jalannya mundur, naruh belati tengah sawah. Hmm. Ini hari lebih baik lu mundur daripada lu mati tanpa nyawa. Woi, mati tanpa nyawa. Nyari kita nyari duit buat bari hari Selasa merah, Bo. Wah, iya. Ngambil apaan lu? Ya sasan. Iya, Selasa. Lu gua disuruh mundur. Mundur. Nih si semek si bau tuh mundur si jakar. Ya terus, Biar kata badan remek nggak bakal gua mundur. gua nggak mau mundur juga. Gua tetep Ini hari tetap lu bertahan. gua tahanan. Gua. Gua- gua bertahan. Begitu. Oh, orang manggil ah. Terusin ya? Terusin. Bagusan. Pakai golok. Lu ngadu ke sawer. Buset, Belum kering. Oh, belum kering. Sebab kita mah main transparan. Apaan sih? Iya, gituan. Transfer. Awas, lu tahu aja lu. Bapak Haji. Lu Bapak Haji nyawer lu tahu bae lu. Orang lagi ngorok. Bapak Haji ambilin. Makasih Bapak Haji. Malu-maluin aja. Gimana apa tuh? Itu dari siapa? Dari juragan lu kan. Hah? Wah, lu mesti Ini mau ngasih job sama kita. Kata gua lu disuruh main lagi ntar. Ayo, Gampang udah. hancurkan Majapahit. Puas eh. Udah tenang di belakang, gua siapin kalau gua. Ayo juga. Gua batuk di minggir. Nih kakinya tuh. Yang bener tuh kayak kau beda. Buset. Dan saya Bacok bacok PA. Ayo lawan lagi. Ayo lawan. Aduh. Apa? Gua kan nambahin nih. Iya, tenang aja. Bukan apa-apa nih. Gitu. Manggala nggak ada serasahnya. Apa? Lu orang ngerokok orang mau ngambil tisu. Orang mau ngambil tisu kata orang. Ada. Ya ada. Mundur bang. Wah, Oh, mundur. Tetap gua berkeras. Balik kalau. Banyak amat. Enggak pernah. Berhasil gua. Gua aja berenang. Ini di mana bang? Ini bang. Kata gua kolam renang. Ya. Mana lagi? Pratama dari Joglo ngambil air di sumur tua. Oh iya. Yang pertama kurang jago masih ada. Taruh. Tadi penyanyi lu yang jatuh sih ya. Sebab dari gua jatuh semua. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. wah, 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 wah. Wah, wah, wah. Ayo lu. Maja. Itu dia. Tawon dia tuan. Tawon lagi AKR pakai habis. Mana orang kagak ada. Iya. Gimana Bang kalah kita? Kalah kita gimana cara kita? Semuanya kalah, jadi gimana? Bagaimana? Waduh, bang luar biasa jagoan abang rombongan daripada mangan. Sekarang begini bang tangga, bukan orang tangga dibikin dari kayu kenari. Ayo bangga, berbangga nih mantu yang begini yang ayah cari. Oh, jadi yang kayak Bang Guntur yang dicari. Iya bang. Ada pantun. Maksud abang? Pisang batu bisa mempeleng gado-gado sitakan tanah. Ya. Kalau perempuan satu banyak yang kepengen, insya Allah jodoh nggak bakal. Nah, sekarang ini Bang, kita doain semoga. Gua juga punya pantun. Oh, iya. Gua punya pantun buat pengantin. Wah. Bang besok hari Senin. Nah. Besok hari Selasa. Iya. Hari ini dia jadi pengantin, besok malam baru berasa. Gua juga ada pantun. Iya. Gua nangis, gua semangka, gua kedombong, gua salah. Itu nama-nama gua. Sekarang begini Bang, rombongan biasa dari penerbangan, saya persilakan masuk. Oh, udah boleh masuk. Oh, udah Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk. Kekembangan main Anda. Tangan dong untuk Sanggar Sipongga. Bapak dan Ibu, pada pagi hari yang berbahagia ini, tepat di 3 Desember 2023, Alhamdulillah palang pintu sudah dibuka dan kedua keluarga telah berhadapan. Dari itu, kita akan bersama-sama menyambut kehadiran dari keluarga calon pengantin pria. Kepada Mas Guntur Adi Putra Siswa, mari kita awali dengan Mas Guntur boleh mencium tangan terlebih dahulu, disilakan. Kepada Mama, alhamdulillah. Silakan baca Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu boleh dilepaskan genggamannya. Terima kasih. Disilakan Mas Guntur untuk maju 3 langkah ke depan. Dan kami persilahkan kepada Ibu Susana selaku perwakilan dari Mama Sandra untuk mengalungkan melati sebagai tanda hormat dan tanda kasih sayang dari keluarga calon mempelai wanita kepada calon mempelai pria. Silakan Ibu, bismillahirrahmanirrahim. Silakan dirapikan.